Sos istudentes e sos docentes de su Liceu Iscientìficu Alberti de Casteddu si sunt adobiados pro ammentare a Beatrice Loi, sa pitzinna morta in s'ispidale pro sa gravidade de sas fertas a pustis chi una màchina l'at investia andende a iscola su bintitres de Sant'Andria. Su dirigente iscolàsticu at sutalineadu chi bortas meda at pedidu de pònnere lìmites de velocidade in cussu tretu de caminu ue sas màchinas curren e non si firman in sas istriscias pedonales. Fortzis como a pustis de custa tragèdia an a picare provedimentos. In sa corte de s'iscola sos cumpanzos, cummòvios e aturdios, an postu un'istriscione chin s'iscrita Buon viaggio Stellina e an lassadu andare palloneddos biancos acumpanzados dae tzocadas de manu e làcrimas. Beatrice Loi at a abarrare viva non petzi in s'ammentu de chie li cheriat bene, ma fintzas gràtzias a su bonu coro de sos familiares chi an detzisu de donare sos òrganos pro sarvare àteras vidas. Chin sos cumpanzos de iscola a dare s'ùrtimu saludu a Beatrice, fintzas sos sanitàrios de su chentedecheoto chi an chircadu in cada manera de sarvare sa pitzinna. Aian ambas dechesete annos sas vìtimas de s'incidente istradale mortale capitadu sàpadu note in s'istatale chentutrinta, a curtzu de Iglesias. Duos pitzinnos, Riccardo Lai e Aurora Marcia, in motorinu, si sun iscutos a pare chin unu fuoristrada, guidadu dae un'òmine de trintaduos annos de Gonnesa, chi non s'at fatu nudda. Sos sucursos sun arribbados deretu, ma sos sanitàrios no ant pòtidu fàghere nudda pro sarvare sos duos pitzinnos. A su locu de s'incidente sun suprios sos pompieris e sos carabineris chi ant fatu sos rilievos e chi como ant a dèpere istabilire sa dinàmica de s'incidente. Sos mezos interessados sun suta secuestru. Riccardo e Aurora fin cumpanzos de classe de sa cuarta A de su Liceu de Iscièntzias Umanas Baudi di Vesme de Iglesias. S'interru est prevìdiu pro cras e su sìndicu de Iglesias, Mauro Usai, at proclamadu su corrutu tzitadinu. In una nota de su Comune si leghet chi sas iscolas mèdias e superiores de primu e segundu gradu an a abarrare tancadas e sun suspesas totu sas manifestatziones pùblicas. Sa comunidade iglesiente sichit sa nota est a costazu de sas famìllias de Aurora e Riccardo in custu mamentu de dolore mannu. A pacu tretu dae su locu de s'incidente de sàpadu note, unu mese fachet, fit mortu, semper in un'incidente istradale, unu motociclista de bintinove annos de Alba. Sichit sa tratativa intre magioràntzia e opositzione in mèritu a su disinnu de leze barantachimbe chi pertocat sas àreas idòneas. In custas oras s'at a cumprèndere si an a èssere addòbios profetosos pro cussu DDL chi cheret sejare sas àreas ue si podent pònnere e ue nono impiantos de energia dae fontes rinnovàbiles. A sero sa minoràntzia at fatu un'addòbiu pessende a sa discussione in àula de cras manzanu chi at a cumintzare a sas deche. Innantis de sa sètia, ant convocadu sos capogrupu in Cussizu, dae ube an a essire a campu sas primas rispostas in mèritu a sas tratativas. S'obietivu de s'opositzione abarrat cussu de àere una sìntesi chin sa proposta de leze de initziativa populare Pratobello bintibator. E a propòsitu de polìticas energèticas, duos progetos pro pònnere impiantos agrivoltàicos sunt istados botzados. Unu de custos, cunsideradu su prus mannu mai propostu in Itàlia pro potèntzia e mannària, previdiat un'infrastrutura de prus de milli ètaros in su comune de Tàtari. S'àteru l'ant propostu in sartu de Gùspini, in un'àrea de belle otanta ètaros. Sa Cummissione natzionale pro sa valutatzione de impatu ambientale, chin su contributu de sa Regione Sardigna, at giudicadu sos progetos incumpatìbiles chin sas esigèntzias de tutela ambientale. S'assessora a s'Ambiente, Rosanna Laconi, at sutalineadu chi s'obietivu de sa Regione est de garantire un'isvilupu sustenìbile chi non facat dannu a sas resursas naturales e identitàrias de sa Sardigna. Sa Sardigna, che a totu su restu de su mundu, partètzipat a sa Die internatzionale pro che bocare sa violèntzia contra sas fèminas, ca de una fainina rechente promòvia dae sa garante regionale pro s'infàntzia e s'adolescèntzia, Carla Puligheddu, in s'ìsula nostra sos feminicìdios sunt aumentados de su duchentos pro chentu rispetu a s'annu passadu. Sos nùmeros daos dae s'Arma de sos Carabineris de sa provìncia de Casteddu cunfirmant sa situatzione metzana. Dae jannàrgiu duamiza e bintibator, sas fortzas de s'òrdine ant ritziviu prus de trechentasbinti richiestas de interventu pro fatos de violèntzia de gènere e ant ativadu batoschentos còdighes rujos a tutela de sas vìtimas. In totu sos reatos cuntestados sunt istados prus de seschentosetanta, su bonu, malu tratamentu in famìllia, atos de pissichissione, lesiones personales agravadas. Unu datu incorazante pertocat s'aumentu de sas dinùntzias, chi ant permìtidu de aplicare prus de sessanta misuras cautelares chin prus de baranta arrestos. In crèschida sas sinzalassiones de amicos, collegas e familiares, comente est capitadu in su casu de Francesca Deidda ube s'interventu de sas collegas at fatu cumintzare sas indàgines. Sa violèntzia contra sas fèminas pertocat fintzas sa libertade econòmica. In Sardigna petzi su barantanoe vìrgola unu pro chentu de sas fèminas traballat, rispetu a su sessantatres pro chentu de sos òmines. E su bintitres vìrgola bator pro chentu de chie traballat est custrinta a unu cuntratu a tempus partziale involontàriu contra su sèichi vìrgola unu pro chentu de sos òmines. A custu s'annanghet sa diferèntzia de salàriu puru, in su setore privadu sas fèminas balanzan in mèdia sessantabator vìrgola duos euros a sa die a fronte de sos otantatres vìrgola oto de sos òmines. In ocasione de custa die, sa ministra de su Traballu Marina Calderone at fatu un'apellu pro mudare passu. Intre sas initziativas sinzalamus sas panchinas rujas postas in Casteddu suta su Cussizu regionale e ifora de s'aeroportu in Terranova. In Nùgoro, in s'ìnteri de unu cunvegnu organizadu dae sos comitados Oportunidades Parìviles de sos Òrdines Forenses, sos istudentes de su Liceu Fermi ant discùtiu de su chi si podet fàghere pro prevènnere e cuntrastare sa violèntzia de gènere. Su messàgiu est craru, su mudamentu cumintzat dae s'informatzione e dae sa collaboratzione de totu sa comunidade. Su cantu, istrumentu pro parare su fiancu a sas fèminas violadas in ocasione de su bintichimbe de Sant'Andria, ma fintzas s'ocasione pro meledare supra su significadu istòricu de sa Die internatzionale contra sa violèntzia a sas fèminas e su profetu de sos istrumentos giurìdicos. Est istadu custu s'argumentu de su primu apuntamentu in su Centru Polifuntzionale de Crabas, su bintitres de Sant'Andria, de su ciclu de addòbios Connessioni, la forza delle comunità, organizadu dae su Comune de Crabas pro faeddare de temas sociales e familiares, dae s'adolescèntzia a sa violèntzia de gènere. Unu percursu chi su Comune at ammaniadu pro indagare subra sas problemàticas sociales principales chin sas cales pican a pare sas famìlias a dies de oje. Su primu addòbiu at bidu sa regia de s'assòtziu culturale La Corale del Sinis, in collaboratzione chin su Centru Antiviolèntzia Donna Eleonora de Aristanis. Unu frocu tanau pro ammentare sas fèminas vìtimas de violèntzia. Su Cussizu Comunale de Tàtari custu manzanu s'est riuniu in sètia solenne pro discùtere de sa nàschida de puntos ube sas fèminas in dificultade podent acatare un'assistèntzia adeguada. A su progetu an a picare parte sos ambulatòrios de medichina generale, sas potecarias e sos operadores commerciales de sa tzitade chin s'obietivu de dare vida a una rete. Pro sas amministrativas duamiza e bintichimbe de Nùgoro, su movimentu Progetto per Nuoro presentat su programma e sichit chin sos addòbios chin sas fortzas progressistas moghende dae su campu largu pro sejare sos alleados. Su programma est prontu, iscritu gràssias a grupos de traballu, frutu de s'esperièntzia fata in sos bator annos a s'opositzione in Comune. B'est fintzas su nùmene de sa candidada a sìndica Lisetta Bidoni. Su passu imbeniente, comente at ispricadu Progetto per Nuoro custu manzanu in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta, est de sejare sos alleados chin sos cales fàghere acordos e cumpartire su programma de sas eletziones comunales de su duamiza e bintichimbe. Chin duos puntos firmos, su diàlogu apertu petzi chin cussas fortzas progressistas chi rispetan sa natura antifascista e sa democratzia rapresentativa de su movimentu e chi, innantis de totu s'àteru, si pesset a sas prioridades de Nùgoro, ponende a banda sas istrategias polìticas pro poder arribare a sa Regione. programma, articuladu in chimbe puntos, ponet in primu pianu sas temàticas sociales, s'identidade culturale, s'ambiente, sa zona industriale de Pradu, su centru istòricu e s'isport. E fundamentale depet èssere fintzas su ruolu de sa tzitade capuluogu in su territòriu, ponende si in rete chin sos àteros comunes de sa provìncia a manera operativa e parìvile. Est torradu a cumintzare in Tàtari Clothes Sharing, su programma de solidariedade organizadu dae su sòtziu Sa Domu de Totus chi dae unos cantos annos invitat totu sa comunidade a donare bestires, mantas e letolos. Sa faina cheret incorazare s'idea de un'economia circolare, contra a su consumismu e a sos isprecos. Sos pinzos chi non s'imprean prus in custa manera an una bida noba in s'armuà de calicun'àteru e sas duas dies dedicadas a collire sa roba sun andadas bene a beru. A su progetu an picadu parte, chin una conventzione vàlida pro s'intrèveru iscola-traballu, fintzas unos cantos istudentes de su Liceu Artìsticu Figari, interessados a cuntrastare sa fast fashion, est a nàrrere sa produtzione sichia e de massa de abbigliamentu chin materiales de calidade metzana e a prètzios bassos meda, impreande manuòpera pacada pacu. Su chi at a abarrare dae totu su chi est istadu colliu, sos istudentes l'an a impreare pro creare pinzos novos. L'at fatu in su Teatru Maria Carta de Pula su cunvegnu Sant'Efisio tra devozione e turismo, storia e narrazioni, musiche e suoni della festa, ue an presentadu su progetu dedicadu a sa promotzione de sa festa identitària de Sant'Efis finantziadu dae sa Regione e mandadu a innantis dae su Comune de Pula. Pro mèdiu de custu progetu, intre devotzione e turismu, chi favorit sa traditzione e interessat in prima pessone sos zòvanos, s'amministratzione comunale de Pula cheret promòvere sa festa de maju pro dare prus visibilidade a su territòriu chi vivet Sant'Efis totu s'annu. Ammaniare pro s'arribu de Sant'Efis diventat unu percursu de crèschida chi imparat su valore de su rispetu, de sa devotzione e de s'importàntzia de s'istòria nostra. Su Casteddu de Davide Nicola sichit a mustrare duas caras, una biatza, gherradora, capassa de si la marrare fintzas a s'ùrtimu minutu, s'àtera chi subit retes pro neche de faddinas in sa difesa. Est su chi amus bidu in sa partida contra su Genoa, acabada duos a duos, ube su Casteddu at acontzadu su càrrigu ma at postu in craru fintzas totu sos isballos chi ant complicadu su risurtadu. Intre sos menzus Marin chi at sinzadu su rigore chi at isblocadu su resurtadu e Luvumbo chi in sas ùrtimas chidas est crèschiu meda. Como su pessamentu est pro sa partida de chenàpura chi benit contra a s'Hellas Verona, chi su Casteddu at a jocare in domo in sa Unipol Domus a sas nobe mancu unu cuartu.